ҳаԥсадгьылуп, ара ҳаишьцәа ршьуеит, ара ҳаԥсы рцааит. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаараҿы иҟало ахҭысқәа зегьы иреицәоу аибашьра аныҟала, ҳаԥсадгьыл ахы ианақәиҭха, уи рыхьчара акәхеит усҟантәи аамҭазын иааиҵагылаз абиԥара иреиӷьыз аҵеицәа. Рымацара инымхеит дара усҟан. Зшьа зыԥхьаз, Аԥсны аиқәырхара зуала изыԥхьаӡоз, амшын нырцә инхоз ҳадиаспора аҿынтәи агәаӷьра злаз арԥарацәа рҿаархеит арахь. Аҳәаа нырцәынтәи аара ауадаҩра дуқәа иацызгьы хьаас имкыкәа, Ҭырқәтәылантәи зымҩа арахь изырхаз дрыцын зныкгьы зыблала Аԥсны зымбацыз, дали ҵабали ирҭыҵыз ахылҵшьҭрақәа иреиуаз, раԥхьатәи агәыԥ иацыз Педат Кәаӡба. Педат Кәаӡба, ҳара ақалақь акоуп ҳахьынхо. Ну, ҳхәыҷын, ас 10 шықәса анысхыҵуаз аахижьҭеи ҳаибадыруеит. Ақалақь аҿы ҳаибабон, мызкахьы зны адернеқәа рҿы ҳаибабон. Нас иҵегьы ҳандуха, аусура аганахьалагьы ҳаишьҭыз хәыҷык иара Базар ҳаизан, абилеҭқәа иаҳзыргеит ҳаиҳабацәа Истамбул. Истамбул ҳацеит уа самолиот аҿы. Уа ҳаннеигьы иаразнак, дара еилыркаама сыздырам, ҩ-сааҭк, х-сааҭк ар самолиот ишьҭырымхӡеит. Уа Ҳиџьаби Агрба рыцҳа дыԥсит ара ааигәа, ҩышықәса раҵуеит. Убри иазҵааит, шәабацо иҳәан. Ҳабацо, баскетболиступ иҳәеит, Шәача ацоит, иарбан баскетболист иҳәеит, ухәыҷуп иҳәеит. Сара абри массаж, массер убри сықәуп иҳәеит. Ну, всё равно ҳаурышьҭит, ҳаԥрит. Ведаҭ Кәаӡба диит Ҭырқәтәыла Инегьөл ақалақь иаҵанакуа Ҵабалаа ахьеиланхо Гәҩанеқьысҭаан изыхьӡу ақыҭаҿы. Данхәыҷыз инаркны иара иҩызцәа дызлареиԥшымыз аҟазшьақәа иман. Ишыхәмаруаз акы еимазкыз иқәлацәа, иашьцәа дуҵас дрылабжьан, инираалон еснагь. Нас ақыҭақәа ицдухеит, анхәыҷыз ахәмарра, рызегь реиԥшны, ахәыҷқәа реиԥшны ҳаицын. Аныхәмаруаз ҳаисыргьы ҟалон. Иара ҳабжьара дҭалон, шьмеисын, ҳаишьцәоуп, иаашьымҵан, иакәымуп, ибзиаӡам ҳәа иаҳаиҳәон. Аибашьра ианалагаз, Аԥснынтәи ашәаҳәацәа ргәыԥ Ҭырқәтәыла инеины иҟан. Инегьөл ақалақь аҿы аԥсуаа еизаны урҭ рықәгылара ишахәаԥшуаз ауп Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа шаарылаҩыз. Аибашьра ианалагаз аҽны, 14 август ахәашь акәын. Ахәашь аҽны аибашьра ианалагаз, абрантәи аҷкәынцәа ансамбльшәа ирыман, Одик Џьынџьал, Алҭеиба Толик, Мизан Тоӷәыз-иԥа, Фаина Матуа-ԥҳа, убри ҳа ҳақалақь аҿы аконцерт иаан убри аҽны. Аконцерт нас иқәгылоитгьы ашәагьы аконцерт ишаҿыз аҭел иасит Адабазарантә. Урҭ раҳа информациа рыман, абас, абас рҳәеит, Аԥсны аибашьра алагеит. Аибашьра алагеит, ахәылбыҽха акәын ианҳааз, асааҭ 7 рзы еиԥш егьи. Аибашьра алагеит анаҳҳәа, инырҳәа, иаразнак зегьы каҳажьит, ҳаизеит уа, дернеқ ҳаман аклуб, аԥсуа аҷкәынцәа зегьы аҿар ҳаизан, иааҳцо, ҳабацо егьи ҳашьцәа еибашьуеит, ҳара ара ҳтәаны иалӡом ҳҳәан, Адабазар ҳацеит. Адабазар уа митинг аарҵан, уа ҳалахәхеит. Нас еиҭа адырҩаҽны Инегьөл ҳагьежьын, аҷкәынцәа ҳаизеит, 11-ҩык, ари, Инегьөл, Ҵабалаа ҳаизан, ушьҭа Аԥсны ҳцароуп ҳәа. Аибашьра ишалагаз шраҳаҵәҟьа гәыԥҩык аԥсуа рԥарцәа Аԥсныҟа ааразын аҽазыҟаҵара иалагеит. Урҭ дрылан Ведаҭгьы. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа иҭагылоуп, уажәоуп ҳара ҳанаҭаху ҳәа, иаразнак иҟаҵатәыз идырит иара. Арахь аибашьра аналага, раԥхьаӡа ииҳәаз, са иара иантәи исаҳаз, ҳаԥсадгьыл ҳанапаантәи ицар, ҳаԥсуарагьы иӡуеит, рызегьы иӡуеит, ҳаԥсуара ҳашьҭалароуп, ҳацаны ҳашьцәа ҳарыцхраароуп, иҳәеит. Раԥхьаӡа ииҳәаз убри акәын. Иусқәак рызегьы иашьа иахь иеиган, уа, сусқәа уа иаауҵоит, абрахь абри ара ауал сықәуп, абри антә абри ара имысхроуп. Иусқәа рызегьы иаиҳәан, ихы иҭаз раԥхьаӡа аибашьра аналага арахь аибашьрахь дааракәын, убри акәын ииҭахыз. Иабгьы диацәажәеит, нас иашьцәа драцәажәеит, са сцоит, иҳәеит, сашьцәа срыцхраауеит, иҳәеит. Ҭырқәтәылантәи еибашьра арахь идәықәлаз раԥхьатәи агәыԥ зҭаз аҳаирплан Адлер аҳаирбаӷәазаҿы итәеит. Уаҟа дара Аԥснынтәи аԥсуаа рԥылеит. Гагра аӷа инапаҵаҟа иҟан, имариамызт Аԥсныҟа аҭалара, аха август 25 рзын хбала Гәдоуҭа иаадгылт дара. Иареи сареи џьара ҳаидтәалан. Гәдоуҭа, Шәача ҳанааи, нас уа комета хәыҷык ҳәа иаҳзыԥшуп, аха иашиаша уа ҳазақәымтәаӡеит. Абри атурист ганалахь ҳаазшәа, автобусқәак аан ҳақәыртәаны абрахь, Шәача ҳаладыргьежьуазшәа, уанӡа ани акомета дырхиеит. Нас уа, нас уаҩык даан, араатәи аԥсуак, иааушәасҳәап, абыржәы абра ҳанаанкылалак, шәсумкақәагьы мишәкуа ала шәышьҭашәыжьит иаразнак. Ҳацоит, ҳацоит, ҳахьцо ҳәа иаҳдыруама? Гәдоуҭа ҳааит. Асааҭ 1 или 2 ҟалахьан. Уа Шәача ҳанақәтәа, уи аамҭа са исыздырам. Ҳаназааигәаха, нас шьоукы шәызусҭадагьы, абри аҵыс зларшәуа ашәақьқәа рыла ирыхьчон. Абааԥсы, рҳәеит, иабахәа, шәабантәааи Ҭырқәтәылантә? Оо, рҳәеит, ҳара ҳаԥсындазгьы шәара нас шәымаауазаргьы. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзын ҳшәывагылоит, ҳшәыцхраауеит, ари ҳаргьы иаҳуалуп ҳәа Ҭырқәтәылантәи арԥарацәа раара раҭахымкәа ҳаибашьцәа ргәы шьҭнахит, аха акыраамҭа иреиҷаҳаны абџьар дыркуамызт ҳашьцәа ҭаҳархома ҳәа. Дара нхон Гәдоуҭатәи аԥсшьарҭа аҩны Черноморец аҿы, аха ус итәарц рҭахымызт, ргәы рыхон аибашьра адәахьы. Рҽааидкыланы ицеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба ишҟа. Ирымуашәа анырба, абџьар рырҭеит, иагьдәықәырҵеит Шамиль Басаев ҿыц зеиҿкаара даҿыз аконфедератцәа ргәыԥ ашҟа. Ну, Черноморец ҳтәоуп шьҭа, иаҳцои, ҳара абџьар ҳҳәан, абџьар ҳарымҭарц иалагеит. 10 мш ҵит, 15 мш ҵит, ҳаԥсы ҳшьома ҳәа ҳара ҳааит. Ҳашьцәа акыр ҳазрыцхраауаз ара аԥсшьара ҳама ҳәа апляж ҳатәаны амшын ҳҭалома. Арӡынба иҳәеит, Владислав Гәаа Арӡынба убас ҳаиҳәеит, шәара, иҳәеит, ҳашьцәа шәоуп, шәааны ара шәхы ҭаҳархар ҳҭахӡам рҳәан, мап икын, егьи нас мызкы аарыҵхьан, ҳцеит иара дахьтәаз икабинет аҿы ашә ҳалатәеит, 21-ит. Длыбааит, шәыжьымуазар, иҳәеит, нас сҭахӡам, аха, иҳәеит, абџьарқәа шәысҭарц ҳцоит, иҳәеит. Аацырак автомат ҳарҭеит, 21-к ҳаман. Автоматқәа анҳауа, Шамиль иахь ҳцеит. Ведаҭ Қәаӡба дызлаз Ҭырқәтәылантәи еибашьра арахь иааз арԥарацәа абџьар анроу, гәымшәарак ҟамҵакәа рхы дырхеит ажәыларақәа рышҟа. Раԥхьатәи дара реибашьратә дәы Гагра ахақәиҭтәра акәын. Ргәыԥ шьхала аӷа иқәцара аус адызулоз аиҿкаарақәа ируакын. Ҳаҽазааҳҵон, егьи абри Гагра ирганӡа разведка рҳәон, ԥсышәала аԥшыхәра аганахьала ҳацон, есыуаха игәаҳҭон абри Колхида хыхьала. Убри Колхида ала аԥшыхәрагьы ааҳцон. Уахык иҳәеит Шамил, ушьҭа, иҳәеит, аҽазааҳҵеит, егьи Гагра ақәылара зегьы ицароуп рҳәеит. Нас ус акәзар рҳәан, Бзыԥ, Гәдоуҭа Бзыԥ ҳаргеит. Убра штабқәак рыман Бзыԥ. Уа зегьы аҷкәынцәа, кабардинцәа, нас баталион, аԥсуа баталион аратәқәа, Пицунда абаталион аан, ну, хәы-баталионк араан, хәы-баталионк, аказакцәа аан, ҳара ахәылбыҽха асааҭ 4 рзы ԥшьагьы еиҭа автобус ҳақәдыртәаны Колхида аҩада убрантә ҳара ҳалаларкын. Колхида автобус ахьынӡацо ҳцеит, нас, ну, хәлашәон, шьҭа асааҭ 7, 8 алахьан, ԥхынымз, убрантә ҳара Гагра, ну, ҳҭалар уантәи Колхидантәи. Гагра инҭаҳарцәуаз Ведаҭ Кәаӡба даҳацын, Баҳадыр Абаӷба рыцҳа даҳацын. Ну, аҷкәынцәа рацәан, 21-к ҳан, зегьы рыхьӡқәа сызгәалашәом, Шьандон Жәанба, Сонар Гогәуа, Аҳмеҭ Барчын, Зафер Аргәын ҳәа даан, зыԥсы дрыцҳа, Арда Аргәын даҟан, уи Ҭырқәтәыла дауп, Нежьаҭ Аргәын ара дыҟоуп, уигьы даҳацын Гагра анаҳгоз, Муҳаммед Габлиа, Бурҳан Кьылба, Арџьумент Лазариа, убри адныџь дырхәит Кабарсе, убрысҟан даара иӷәӷәаны дырхәит, ибӷа адны осколка аахеит убысҟан, Гагра инҭаҳарцәуаз. Иҵегь аҷкәынцәа рыхьӡ сгәалашәаӡом иҟаз, убри Гагра анҭаҳарцәы, адҵа ҳарҭеит, иҳәеит, абри хыхь ԥсҳәала ақырҭцәа убрахь ибналеит, убарҭ иаҳрыцқьароуп ҳәа. Шьапыла абри Мамзышьха хыхь аԥсасақәа ахьрынала, убрантәи 60 километр шьапыла ҳаныҟәеит. Убрантәи ҳаныҟәан, еиҭа Гантиада ҳалыбааит, иаҳрыцқьо. Уа хәҩык ара ақырҭцәа аанаҳкылеит хыхь. Армаҭа ршәын хыхь абри рмаҭала еибыҭан иан. Убырҭ ихәҭаны арахь иааҳгеит. Жәыларак ҟалацыԥхьаӡа ҳаангылоит ҳәа ргәы иҭамызт ҳадиаспора аҟынтәи аибашьра иалахәыз арԥарацәа ргәыԥ. Ноиабр алагамҭазын Шрома ахақәиҭтәразы еиҿкааз раԥхьатәи ажәылараҿы акыр ишәарҭаз аҭагылазаашьа иақәшәеит, ирыкәшан амацәаз иҭаркырц аԥсык ауп ирыгхаз. Аҭыԥқәа цқьа иахьырзымдыруаз ирцәуадаҩын, аха аӷа импыҵамшәакәа рхы иқәдырхеит усҟан дара. Актәи нас Лена Шрома ҳқәылара ҳанца усҟангьы ҳаицын, Ефқан Цыба рыцҳа даҳцәыршьит уа. Уи ҳзымгаӡеит усҟан, даара, даара иӷәӷәан, хыхь ахәы иқәтәан дара. Убри Таман ҳанылбаауаз, абри Шрома ҳанылбаауаз, аҵлақәа зегьы ԥҟаны иаҳзыԥшын дара, иҭадырҽхьан полностью. Ҳара ҳахьылбаауаз зегьы ҳарбарҭан. Авертолиотқәа хылеит, ҩ-цырак авертолиотқәа хылеит, иҳаихсуа ҳалагеит. Ҳара уа иҟьаҟьарахьаз аџьықәреиҭара. Убра ԥыҭҩык аҷкәынцәа ҳарсит наҟ, дара рганахь. Шамил иаргьы дынхеит, сара Ҭырқәтәылантә иааз уахь сырсит. Уа чачанцәа иаан хәҩык ара, аԥсуагьы Харзалиа ҳәа даан Шоҭа, уи дыԥсит рыцҳа аибашьра анеилга. Убра ушьҭа иҳақәшәо ҳалагеит дара ақырҭцәа. Абри иахьӡи акәыркәын, ушьҭа ҳаҭадырхоит ҳҳәеит. Сара ирҳәо рбызшәа сыздырӡом, усҟан аурысшәа сыздырӡомызт. Абри аԥсуа еиликааит Ҭырқәтәылан сшааз. Уара уабантәааи, сашьа, сара Ҭырқәтәылан сааит, абарҭ ирҳәо сеилкааӡом сҳәеит. Абра убри ҳаршьуеит, абас аҭыԥ ҷыда сҳәеит, ҳанхар ҟалаӡом. Нас, сара амҩа здыруа, амҩа ахәас абрантәи ҳалбаап, иҳәеит. 5 минуҭк ҳамылбаанӡа ҳазегьы ҳаршьон убра. Уажәы ҳара уажәраанӡа ҳамеибашьӡеит, аха арра ааҳҵеит, адисциплинагьы зегьы ибзианы иаҳдыруеит, абџьар автомат акыра ибзианы ахысра ҳдыруеит, уа иаҳдыруа уи ауп, аибашьра ҳамаӡам. Хаҭала шәарҭ аӡәыр абри аҵыхәтәантәи ҩымш-хымш раԥхьа Гәымсҭа аӡнырцә ицоз аибашьра шәалахәын, иахьынӡаздыруа аӡәыр, шәара ицу шәахьынтә аӡәыр дырхәума, мамзар? Ҳаҩызак дҭахеит, дыршьит, уи ижәдыруеит, хәҩыкгьы ирхәит, аха ус егьрымаӡам, ихьанҭаӡам. Ибзиоуп. Абри аҩыза азҵаара иахьа шамахамзар зегьы ирысҭон, абас шәҩыза дыншәывыршьаа, шәҩызцәа анырхә, аибашьра ахымца аныжәба, шәанаауаз тәи шәгәалаҟареи, уажәы абри шәхаҭала ианыжәба хәыҷык аҽамԥсахӡеи, иҟаларызеи, шәгәы меиҭаԥаӡеи? Ҳара ҳаԥсадгьылуп, ара ҳаишьцәа ршьуеит, ара ҳаԥсы рцаҳаит, иаҳзымгаргьы Аԥсны. Уи ҳара ҳазааз ҳдыруеит, ҳахала ҳааит, аӡәгьы ҳаимышьҭӡеит. Шәырзҳәаны. Уажәы ара Гәдоуҭа, ҳара ара ҳаауп, ара ҳаанхоит, ҳахаҭагьы егьҳакәӡам, ҳабзиоуп, Тҟәарчал, Очамчыра иаауп ҳашьцәа. Афатә рымаӡам, апатрон, абџьар рымаӡам. Урҭ иаҳхәыцны, ибзианы ҳаҽеибыҭаны ҳаибашьыроуп, адисциплина иаҳҵароуп, акомандан ииҳәаз ихаҳҵароуп. Ҳаԥсны, ҳаԥсуаны иаҳдырыргьы, ииҳәаз иаҳҵароуп, акәымзар ари еибашьыроуп, ҳаԥсуеит, ҳаанхоит. Уи исҳәоит, исрыҳәоит. Ус ҳаалароуп, акәымзар ҳаусқәа уадаҩуп. Срыҳәоит, ҳазегьы ҳаибыҭаны ибзианы ҳаԥсуазаргьы ҳаибашьаат, абри аиааира лассы иаҳгароуп, аӡынра аауеит, аамҭа ицәгьахоит, аӡынра ижәдыруеит, афатәгьы ҳагхоит, зегьы ҳагхоит. Шрома ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз актәи ажәылара анрықәымҿиа ашьҭахь, адиаспора аҟынтәи еибашьуаз аҷкәынцәа злаз Шамиль Басаев игәыԥ адҵа роуит Мрагыларатәи аибашьратә хырхарҭахь ицарц азын. Мрагыларатәи афронт аҿы дара хықәкыс ирзықәгылан Кәачара ақыҭа ампыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы ақәиҭтәра. Ноиабр 30 рзын убраҟа иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит Ведаҭ Кәаӡба. 25 шықәса заҵәык ракәын ихыҵуаз иара данҭахоз. Ӷәада аганахьала ажәылара ҟалеит. Уа Мушьни Хварцкиа аплан ҟаиҵон, Шамили иареи ирыӡбаз ауп. Шамиль ганкахьала днеиуан, иара аҷкәынцәа иманы даҽа ганкахь днеиуан, Кетеван аганаҟынтәи. В общем, убри ажәылара аҟны дҳацәҭахеит Ведаҭ. Кәачара ҳақәлеит, ашьыжьымҭан иалагаз аибашьра, егьи ашьыжьымҭанынӡа, абри уажәы Лашькьындар ахьӡуп, убри уахьыналалонӡа ҳааит. Уа нас бжьҩык араҟара рхәит, воингьы дналаҵаны. Ҳасҭаҟә Аслан дырхәит, Мемеҭ Зажьа ҳәа ҷкәына даан, уи дырхәит, Окан Кәыџьба дырхәит, Муҳаррем Ҟаиҭаҟәа ҳәа даан, уи дырхәит. Аха ҳанаԥшы, 10-ҩык, 15-ҩык ҳанхеит. Уаҳа уаа анаамло убра ҳаанкылеит. Уи аламҭ 2 сааҭк раҟара ҳанкылазар ҟалап, нас ақыҭауаа лбааит, уа шәара шьҭахьҟа шәхынҳәы рҳәан, ҳашхынҳәуаз, абри амҩа ду ҳанны ҳаауеит, уара шәаанкыл, ас иҟалаӡом, 2 метрак, 3 метрак шәыбжьашәҵа ҳҳәоит, аха ари ԥсышәала иуҳәар уа Ҟабарда даауп издырам, ҭырқәшәала иаҳҳәар аԥсуа издырам. Еилыбкаашьа сааҭк убри ҳашыҟаауаз, Ведаҭ Баҳадыр рыцҳаи сареи, абас 2 метрак, 3 метрак ҳабжьаҵаны, ашаха еиԥш ҳаныҟоу ҳаалагоны, ҳара абна аганахь ҳацәшәоит, абна аганахьала иҳажәлар ҳәа. Аха уа акәарагьы леиуан, акәара аганахь хыҵла дук аҟан. Убри аҿынтә абри ахы наҿарҵоз абжьы ҳаҳаит, шәышьҭал ҳәа ҳаҟаит. Ведаҭ рыцҳа, са саԥхьа Аргәын Арда даҟан, уи иаамышьҭахь иакәын, уи иаԥхьа иакәын Ведаҭ ицоз. Ашәақьгьы абас иҟәаҟәа икыдҵаны инапқәа иџьыба иҭакны дцоит. Ведаҭ, абри иухых ҳанцо реиҳа шәарҭоуп егьи. Иара иҵаӷаны иҽеилеиҳәон, амнахь абрахь дыҩуан. Ҳара нас ижәпаны ҳаилаҳәан, аха иара зынӡа ахьҭа дакызаап, уара ушьҭа сыршьыргьы сыршьааит, иҳәеит, уаҳа сылшаӡом. Уара иҟаумҵан, маумҵан аҳәеит, аха иҟаимҵеит. Убрантәи абас 10 метрак аҟара аҿынтә еиҳа ихысуа иалагеит. Ҳара абнаҿынтә ҳашәоит, уахь ҳаҽаҭаны, акәара ҳаҽаҭаны ҳашцоз, акәара аганахьалоуп ишхысуа. Ҳашьҭалеит, ҳашьҭалеит, аха нас ари асфальтгьы уаныҵроуп. Ишаҟалазаалакгьы сныҵын, абни агәеи аӡы ахьҭа убра сышьҭасыжьит. Ақәагьы рацәаны иауан, аӡы цоит. Ари нас са схәыцуеит, ари автомат иҭоу ахы нҵәар нагьым, акәара сҭыҵны абна сылаларц ҳәа. Схы аахәыҵызгоит, ҳауа акы згоит, ахысра иаҿуп, еиҭа уа. Нас анҭ рхы нынҵәа, са сҭыҵын абна сылалеит. Ҵла дук сыԥшаан, уи аҿынтә ахысра ҳалагеит, еилышәкаашьа убри ахысра первый ианалага Ведаҭ рыцҳа дыршьит, Баҳадыр дырхәит. Сара сган арахь Ведаҭ дгылан, абра срыма арахь. Ахысра ианалага, ашьха аажьит, иаразнак Баҳадыр, Ведаҭ ихыҵәҟьа иаахеит. Баҳадыр абаӷба иӷәӷәаны дырхәит уа. Ведаҭ Кәаӡба данкаҳа, иара сыҩн санца, сыԥшын, шьҭа дыԥсхьеит, са соуп илақәагьы изыхазҩаз. Сара исҳәашьа сыздырӡомызт, убас саалеит. Ну, сызцәажәаӡом, сыбжьы сызҭыгаӡом, убас саалеит, нас илақәа зегьы еизыркыз са соуп. Нас сыбжьы ҭызган сҳәеит, Ведаҭ даҳчырчеит, Ведаҭ даҳчырчеит, зегьы нас еилагеит. Убыс ауаҩ дымыԥсыр акәын, аха аԥса иалҵ аибашьра, аӡәы иԥсы еиқәхоит, аӡәы дыршьуеит. Убас ауп. Иара ииҳәоз ргәы Анцәа сиҳәоит, сыԥсуазаргьы, ахьаа смоукәа, хык ала сагап, иара ишиҳәоз ала. Аԥсны ахақәиҭтәразын еибашьра иааз арԥарацәа ибзианы ирдыруан аибашьреи аҭахареи шеицыз. Дара еилацәажәан ирыӡбеит, иҭахаз дарбанызаалак араҟа анышә дамырдарц, џьаргьы дрымгарц. Уи ус ажәала мацара акәымкәа, шәыҟәны иҩны зегьы рнапқәа аҵарҩит. Аха ражәа аилагара рықәшәеит раԥхьа иҭахаз Ефқан Цыба иҭаацәа иԥсыбаҩ Ҭырқәтәылаҟа ирымгар анырымоу. Ус иҟалоит ҳәа иақәымгәыӷуаз Ефқан иҩызцәа иԥсыжра аиҿкаара рнапы аларкхьан. Ведаҭ Кәаӡбеи Ефқан Цыбеи еиҩызцәан. Изысабаԥхап ҳәа инапала анышә ажра дшаҿыз ауп Ведаҭ ишиаҳаз Ефқан Ҭырқәтәылаҟа дрымгарада ԥсыхәа шыҟамыз. Аха акыраамҭа иҭацәны иаанымхеит Ведаҭ иижыз анышәынҭра, данҭаха инапала иахьижыз аҭыԥ аҿоуп иара ихаҭа анышә дахьамардаз. Мы все там стоим, и меня позвали, сказали, что нужно в штаб приехать. И я приезжаю в штаб, и мне говорят, что Евкана под давлением там родственников, там посла турецкого хотят забрать в Турцию. Что решение уже принято, что Владислав решил, чтобы не было никаких скандалов, если родители просят. И я приезжаю, чтобы ему сообщить об этом. Приезжаю, я помню, он в могиле, весь грязный такой, это же начало ноября было. Вот, и я ему говорю, я говорю: «Ведат, ты зря это всё делаешь», я говорю. Я говорю: «Эвкана забирают у нас». Он говорит: «Как? Каким образом? Не может быть, мы же могилу уже всё, говорит, приготовили, говорит, мы здесь его должны похоронить». Он говорит: «Всё, решение уже принято, его готовят к отправке». Я помню, сгусток земли вот так держит, это самое, вот так вот, как бы вот от злости. «Нельзя, говорит, что могила осталась пустая, говорит. Кто-то из нас, говорит, в эту могилу ляжет, говорит, скоро». Я ему руку дал, вытащил оттуда, приобнял, успокоил, он расплакался, и его пророчество оправдалось. Вот первый погибший среди нас вот оказался вот именно он. Вот это самая печальная, наверное, история. Ведаҭ Кәаӡба иеиԥш иҟоу арԥарацәа зыԥсадгьыл ахьчаразы зхы-зыԥсы иамеигӡо, аибашьраҿы зыԥсы ҭаны иаанхо дмаҷуп. Ус ишазар акәхап, урҭ рхы ақәырҵоит рыԥсадгьыл аиқәырхара. Иԥсы ҭаны даанхаргьы, уаҳа шьҭахьҟа дшымгьежьуаз, нхара ара даангыларц шиҭахыз ауаҩы агәра инаргон иара ихымҩаԥгашьа. Иабацәа рыԥхыӡ иалаз Аԥсны амца қьуқьад ианалагылаз, аара зқәашьхаз Ведаҭ хымз маҷк инахыҳәҳәа ауп абара дахьахьӡаз иара. Ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны ԥҳәызбаки иареи ажәа еимырдахьан. Уи инагӡамхаз, иҿахҵәаз лахьынҵахеит акәымзар. Сара иансымаз акласс напхгара, убас зны мышкы зны ҳшеицәажәоз, акласс ихьӡ иахуп Ведаҭ Кәаӡба ҳәа анысҳәа, уамашәа избеит уи иареи сареи нас бзиа ҳаибабон, нас ҳаибагараны иҟан, аха иара дҭахеит аныуҳәа, схы инаркны шьапаҟынӡа сеилԥсааит, убра ҽнак зны снеины исахьа збар сҭахуп ҳәа салҳәеит. Лара дҭаацәароуп, ҩыџьа ахәыҷқәа дрануп, анцәа изиҳәара иҟоу ҭаацәароуп. Уамашәагьы избеит убри убасҟак, уажә ааигәаӡоуп иара иансаҳа, уаанӡагьы исыздырӡомызт, аха ус иҟалеит аԥсҭазаара. Ведаҭ данҭаха ашьҭахь ауп ианырбаз иахьанӡа игәханы иҟоу иҩны иаанижьыз ауасиаҭ. Уи ауасиаҭ ианыԥшуеит иара дышҭахоз, иԥсы ҭаны дшаанымхоз, ианиҩуаз ишидыруаз. Ишьҭахь инхаз ҩыџьа иашьцәа, иаҳәшьа, иаб, иан, иуацәа, иҭахцәа зегь рышҟа аҳәара ҟаиҵоит, идырынгьы изымдыркәагьы згәы нирхахьаз ианарыжьырц азы. Иара убри даныршьы ашьҭахь, иуаҭах аҿы сара сынхеит. Абри атумбочка санааҟа, ииҩыз ашәҟәы убра иҟан. Абнахь дымцакәа дышԥсуаз идыруан, иан лзы, иаҳәшьа лзы ииҩыз шәаҟак аҟан. Аха сара уи сзамԥхьаӡеит аҵыхәанӡа. Анцәа ду ихьӡ сыманы сажәа салагоит. Схы аасҭа еиӷьасшьо сан, абри ажәа сыԥсы анҭаз иахьсызбамҳәаз даара сгәы иалоуп. Избанзар, ус сара исызҳәаӡом, уи шәара ҳшышәааӡазоуп. Сан, бџьабаақәа сара исызҳәаӡом, убри азын бара была салагоит. Бара бахьынтә сара хгәаҳәарак сымоуп. Актәи, ан лҳақәа узшәаӡом рҳәоит, аха бара уи сара ҳалалс исзыҟаҵа. Аҩбатәи, иахьынӡабылшо ҳдин аҵасқәа мҩаԥгала. Ахԥатәи, сышьҭахь бымҵәуан сҳәар, усгьы бышсыхьҵәыуо здыруеит, уи азы быбжьы рдуны бҵәыуаны агәнаҳа баҵамлан. Схаҟара бзиа избо саб уахь. Уаргьы уҳақ шысзымшәо здыруеит, аха ҳалалс исзыҟаҵа. Сангьы лыгәшәымшәа ҳәа. Бзиа избо сашьеиҳабы Седаҭ уахь. Ҳахьынӡеицынхоз, идырны, мамзаргьы исзымдыркәа угәы ԥысҽзар, саҭоумҵан. Уара уахьтә сара исҭаху абри ауп. Ҳани ҳаби, ҳаҳәшьеи ҳашьеи даара ибзиан урхылаԥшырц, ршьапы иӷәӷәаны иқәгыларц аус рацәаны иу. Бзиа избо сашьа Ниџьаҭ уахь. Сашьа, уаргьы угәы ԥысҽзар, саҭоумҵан. Аусураҿы аӡәы итәы ҳәа ак ҳақәзар, ауал уаҵамхан. Бзиа избо саҳәшьа Нешье бахь. Саҳәшьа, бара бҟынтә исҭаху еиҳа ирацәоуп. Абри ашәҟәы банаԥхьалак инаркны, ислам адин ишаҳәо ала бхы мҩаԥга. Насгьы ҳани ҳаби ҳашьцәеи ргәы ԥыбымҽын. Бызнасыԥхо ауаҩы иаагарҭа акәымкәа, иуаҩышьа бызҿлымҳаха. Ҳашьцәа ирынасыԥхаран иҟоу аҭыԥҳацәагьы Анцәа изҿлымҳазар сҭахуп. Зегьы бзиа шәызбоит. Ведаҭ Кәаӡба. Арахь ҳара ҳанаауа ҳаналага, хәыҷык сҭаацәала проблемк ҟалеит, дара ирҭахӡамызт аибашьра саауеит ҳәа. Нас хәыҷык ҳабналеит, хәыҷык ус ҳаҟан. Дара иқәшаҳаҭны ирымҳәаӡеит. Дузџьа ҳаизеит, ажьибжь ааит. Аԥсынынтәи Ведаҭ Кәаӡба дҭахеит ҳәа. Аԥхьа Ведаҭ сара усҟан ҳаибадырӡомызт, аха абра аибашьра дааит, деибашьуеит, уи издыруан. Ведаҭ иаб Лиуҭфи дыздыруеит, уигьы ҳаибадыруеит. Иахшьа Ескишехир университет дҭан усҟан, убрамҭа ҳаибадыруеит. Еиҵбы дауп, Нежат, уигьы ҳаибадыруан, аха иара сара ҳаиқәымшәаӡеит. Ус ҳаҟан, аха санаҳа, даара сгәы иалсит. Ҭырқәтәыла имаҳаз аӡәгьы дҟамлаӡеит, зегьы ираҳаит. Аха ҳара ушьҭа амҩа ҳдәықәлоит, ҳаауараны ҳаауп, апаспортқәа имазеины иаҳҵеит, визақәа ҟаҳҵеит. Усҟан апосольство виза иаразнак иҟазҵаӡомызт, мчыбжьык ацара ара иаҭахын. Нас Истамбул ҳааит, самолиот аҿы ҳктәеит. Ҳанақәтәа, ахацәа саураҿы дааит, дтәеит. Ҳазегьы даҽакала ҳауп, еилыркааит. Убригьы ирҳәазаап, уаԥсыуама иҳәеит, аиеи, саԥсыуоуп исҳәан. Уажәы Аԥсны уцома иҳәеит, аиеи, Аԥсны сцоит исҳәан. Ужәла иҳәеит, сқәазбоуп исҳәан. Уҳ, иҳәеит, уашьа дыԥсит, уаргьы убра уцома иҳәеит. Сашьа дыԥсызар, саргьы сыԥсуеит, иаало исҳәан. Уи ауаҩы Ведаҭ ианшьа иакәын. Аԥсны ианҳажьӡом, ҳаԥсадгьылуп, ианҳажьыр ҟалома исҳәан, имашәа ибеит. Уажәыгьы есқьынагьы ҳанаиқәшәа иҳәоит. Изызҳауа аҿар, Ведаҭ иеиԥш иҟаз аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, зхы иамеигӡаз, рыхьӡ рдыруазарц, ирхамышҭкәа еихарҳаларц азын Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ аклассқәа руак Ведаҭ Кәаӡба ихьӡ зху аҿы имҩаԥган, уи акласс аҟны аҵара зҵо аҵаҩцәеи Ведаҭ хәыҷы аахыс дыздыруаз, ииашьара иеиуоу, акыр шықәсқәа раахыс Аԥсны инхо Левент Кәаӡбеи дареи реиԥылара. Ахәыҷқәа аинтерес кны иазҵаауан Ведаҭ ихәыҷра, иҟазшьа аҷыдарақәа, иуаҩышьа уҳәа. Ведаҭ Кәаӡбеи иара иеиԥш ҳаԥсадгьыл зыԥсы ахҭынҵаны иҿызхызи ирыбзоуроуп иахьа иара ҳбираҟ ахашәыршәыруа ахы иақәиҭны иахьыҟоу, изызҳауа аҿар аҭынч ԥсҭазаара рыманы аҭынчымра ахьгылоу. Ведаҭ даара длассын, аԥхьа дцон есымша, ашәараҳәагьы издырӡомызт, иаарласны Аԥсны ҳгароуп, убри акәын иҳәоз. Бзианы, даара ҷкәына бзианы, ламыс змаз, иоуҳәо назыгӡоз, акы иацәымшәоз, ацәажәара рацәаны бзиа ибаӡомызт. Он был вообще человек-весельчак. Я не помню, что он унывал или что-то. Всегда вот какой-то такой в тонусе был, да, всегда мог подбодрить ребят. В тот день ему вот удивительно красивый он был. Они в то время очень близко дружили с Бахадыром Бахба. Они постоянно вместе были. Вот. И я помню, уже в середине наступления, уже глубокая ночь, мы все мокрые, уже измотанные. Полсела уже освободили, полсела еще нужно пройти. И у нас привал был после очередного боя, столкновения. Там у нас никто не пострадал, но так нормально вышли, без ранений. И он пришел, и прямо на полу, это лужа, мокрый снег идет, на полу прямо садится. «Я, говорит, больше не могу, — говорит. — Мне холодно, я, говорит, больше не могу». Я говорю: «Ведат, я говорю, ну что, чуть-чуть?» А я хотя сам не знал, сколько еще надо было идти. «Ну, когда это все закончится, когда мы дойдем?» — говорит. А до этого я знал, что он страшно не любил холод. Ведаҭ игәы шәаӡомызт. Џьара ахысыбжьара иаҳа ианрацәахалак, анахь ахысыбжьы рацәахеит ҳәа убрахь дцон. Уа егьирахь ирацәахар убрахь диасуан. Автомат имаӡамызт. Нас дана автомат имаӡамызт, Кочубеи иаанда даан, автомат сыҭ иҳәеит, автомат сымаӡам иҳәеит, ари автомат зтәыда иҳәан, са истәуп иҳәеит. Иаашьҭихын, уара укомандируп, иуԥшаар ҟалоит, сара исзыԥшааӡом иҳәан, убри Кочубеи ишәақь ала акәын дшеибашьуаз. Леҩӡбан. Аԥсны азын, ҳаԥсадгьыл азын деибашьит, ҳаԥсадгьыл азын дҭахеит. Абыржәы абас абра ҳаҭаны Аԥсны ҳааны ҳанхозар, урҭ рыхсалоуп, Ведаҭ имацара иакәӡам иҭахазгьы, рызегьы рыхсалоуп. Иҭабуп ҳәа нараҳҳәоит, апатуқәа ҳцоит. Есымшагьы иаҳгәалашәароуп, иаҳхамышҭроуп. Урҭ рыхсала абыржәы абас Аԥсны аны ишаҳҭаху, иаҳҭаху ҟаҳҵо, ишаҳҭаху ҳныҟәо, ишаҳҭаху ҳанхо, урҭ рыхсалоуп. Ирҳәоит, аӡә иҭыԥ даҽаӡәы изхарҭәаауам ҳәа. Зыԥсадгьыл ахақәиҭтәра зхы ахҭнызҵаз рҭыԥқәа иахьа уажәраанӡагьы ишҭацәыц иҭацәуп. Иҭацәуп Леон иорден занашьоу Ведаҭ Кәаӡба иҭыԥгьы. Аха ахы иақәиҭуп, ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа ирхыԥхьаӡалоуп дара рыԥсқәа хҭынҵаны иҿырхыз Ҳаԥсны.